Ing'ana y'omonche omorikire one omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simbarati rituko riria nigo ekabosibwa ebunge ya Senate erikonyara koerera igoro y'obotomeki bwe chibesa na ase amang'ana arengete amache gose Wasco ase ekambani y'amache bare kobwatoka amache aiga ase orogongo rwa Gusii. Nonya nabo bosibwa ebunge eyio Arati nigo egerire na goteba buna chibesa ase ekambani chiabere chigotomeka ase ase enchera ebwenerete Aya amaga y'okwemurungania kobao buna chibesa ase amache ose ase ekambani y'amache ya Wasco nchitumegeti ase enchera ebwenerete chinsa chia mogaso na amang'ana arenge aiga ase ebunge y'eseneti. Good morning everyone, through the chair. My name is David Obure, chairman of the board of management of Wasco. Honorable Chair, my name is CPA Thaddeus Mogoi, accountant, Wasco. Honorable Chair and members present, good morning. My name is Lucy Wahito, the Managing Director of Lucy Water and Sanitation Company. Good morning, Chair and the Honorable Senators. My name is Kenneth Abincha, CC Finance, Kisii County. Thank you. Honorable Chair and members, my name is Alfred Nyandieka, County Attorney. This- Okay. I, Paul Simbarati, do solemnly swear that the evidence that I shall give before this committee in respect of the matter before the committee shall be the